Arkadaşlar, neden buradayız? Niçin buradayız? Ne gerekle buradayız? Değil mi? Neden? Neden? Kanalımız an itibariyle 30.400, doğru hatırlıyorsam 30.400 kişi olmuştur. 30.400 kişinin adına konfeti. Biliyorsunuz ki ilk mumla kutlamıştık. Hazırlıksız yakalandım. Beni hazırlıksız yakaladınız. Ama bu sefer olmaz. İnşallah patlatırım. Hep bu oluyor işte. Bunu biliyordum. O yüzden bir tane daha aldım. .30.000 kutlu olsun. Abla her yer dağıldı. Burayı kim toplayacak? Lütfen. Ay geri zekalı ya.